Siwmai, mae'n hi'n 4 munud ar 10 wedi 10 o'r gloch yn yr hwyr, dydd Mercher, yr 11 o fis Awst. Y pwnc sydd dwi'n eisiau I trafod amdano fe yn y recordiad yma yw ynglyn at yr sefydliad o'r feddalwedd sydd yn galw Crita CRYTA sydd yn fy meddwl I yr meddalwedd gorau sydd yn rhad ac yn ddim ar gyfer I greu cartwnau neu animeiddiadau. Y reswm pam rydym mo a graffwyd gyda'r meddalwedd hon yw oherwydd llwyddais I ar fy gyfrifiadur hein sydd yn rhedeg Windows 7 bit gyda rhywbeth fel 4 gig o RAM I nid yn unig I sefydlu y feddalwedd, ond hefyd I rhedeg yr ymwryw offerennau sydd ar gael yn yr rhyngwyneb I greu animeiddiad oedd yn parhau hyd at 14 o eiliad yn enwedig o rydyn ni'n yn agraffwyd gyda'r helaethwydd o'r orffennau a'r diwysiadau mor pwerus I gwynothio yr animeiddiwr I greu yr animeiddiad fel y llaws o'r brysiau I darlunio y llun a'r pwb ffram yn yr animeiddiad neu yr offrennau I galluogi yr animeiddiwr I symud o gwmpas y fframiau yn yr animeiddiad yn haws gyda'r crwyn gwynion I cynorthwyo gyda'r ochreinio o'r lluniau rhwng yr fframiau ac hefyd yr offeren I penodi yr cyflymder o'r animeiddiad ac hefyd I ychwanegu sain yn y fe och am rhad ac am ddim ar gael am lawr llwytho oddi o'r crita.org mae'n digon wir nad oedd yr sefydliad yn eithriadol yn hawdd ond os ydyn ni'n yn ddilyn yr camau gymwys nad oedd y sefydliad yn eithriadol yn cymhleth eto. Felly dwi'n mynd I esbonio sut I sefydlu y feddalwedd hon. Yn gyntaf mae'n pwysig I sicrhau yr fersiwn o gefndrefn weithrededd ai ydy Windows, os yw Windows, ai ydy 64 bit neu 32 bit, os ydy Windows, ai ydy Windows 7, 80 neu 11 wedi dod o hyd o'r gwybodaeth hon. Mae'n angen I mynd i'r wefan crita.org I lawr llwytho y feddalwedd ond oherwydd mae gyda mi fersiwn o Windows sydd yn ychydig yn hen roedd angen I diwedd fersiwn sydd yn ychydig yn hen hefyd ac hefyd roedd angen I mi I fod ofalus I diwedd yr fersiwn ar gyfer Windows 32 bit wedi sefydlu y feddalwedd ar fy nghyfrifiadur roedd ni'n sefydliadwyr a mor gyflym ac mor pwerus oedd yr meddalwedd pan oedd hi'n yn rhedeg ar fy nghyfrifiadur oherwydd I rhedeg meddalwedd cymharol ar gyfer darlleniad neu animeiddiad mae'r holl cymwysiad yn rhedeg yn araf ar fy gyfrifiadur ond mae'r feddalwedd hon cyn pwerusedd ag rhywbeth fel dim ond doedd trafferth gyda fi I defnyddio fe o gwbl. Dyma oedd y beth y fwyaf agraffiadedig arnaf fi amdano fe. Hefyd I greu animeiddiad am 14 eiliad mae'r camau mor syml, mor hawdd a dihwdan o'r hyn angen yn unig I diwys yr dockings ar gyfer timeline ac hefyd animate oddi wrth y diwysiad settings ar y prif diwyllein ar y prig I ychwanegu pob ffram newydd o'r hyn angen yn unig I clicio ar yr ffram newydd botwm yn yr docking ar gyfer animeiddio ac yn yr un docking hefyd o'r hyn ni'n gallu I benodi yr meithr o'r amser ar gyfer yr animeiddiad ac hefyd y gyflymder hefyd trwy'r clicio ar yr docking ar gyfer yr haen neu layer o'r hyn hefyd gallu I ychwanegu haen arall I greu fframau o animeiddiadau ar y tu blaen neu tu ôl i'r animeiddiad cyntaf ac wedyn I achub yr animeiddiad fel ffeil o'r fath MP4 o'r hyn ni'n gallu diwys yr diwysiad render animation oddi wrth yr diwysiad ffail oddi wrth y prif diwyslein ond ar y cyfnod hwn I greu y ffeil fideo roedd I mi angen I lawrlwytho ac I feddalwedd hollol gwahanol oedd yn galw FFmpeg yr un peth fel Crita roedd I mi angen I mynd i'r wefan ar gyfer FFmpeg sef ffmpeg.org wedyn I diwys download ac wedyn I diwys y fersiwn oedd yn addas ar gyfer y fersiwn o gefndrefn weithredredd felly roedd angen mi I diwys fersiwn o FFmpeg oedd ychydig yn hen ar gyfer y fersiwn o Windows 7 32 bit ond wedi chwilio yn y wefan nad oeddwn ni'n gallu I dod o hyd o'r fersiwn addas ar gyfer fy fersiwn o Windows 7 32 bit felly roedd angen I mi I chwilio ar y rhyngrwyd ac wedyn roeddwn ni'n gallu I dod o hyd o'r fersiwn addas o FFmpeg yn unig trwy'r wefan arall wedi gwirio roedd y fersiwn hwn ar gyfer 32 bit wedyn roedd angen I mi I angwysgu yr ffeil cywysgedig I tynnu mas y ffolderau oddi wrth y ffeil cywysgedig ac I copio nhw yn y ffolder dan y gyriant ec wedyn roedd angen I mi I mynd yn ôl i'r meddalwedd Crita ac wedyn I diwys y diwysiad ffeil ac wedyn render animation ac wedyn yn y blwch diwysiad neu trafod I benodi yr leoliad o'r ffeil ffmpeg.exe oedd dan yr
folder bin dan y folder FFmpeg dan y gyrion ec. Wedyn, rydyn ni'n gallu i greu yr ffeil fideo. Os ydych chi'n animedwr sydd yn eisiau meddalwedd animedio sydd yn gyflym ar y cyfrifiadur yn ychydig hyn. Felly, dwi'n yn argymell y feddalwedd hon, sef Krita, oddi oedd krita.org. Ond hefyd, mae'n angenrheidiol i sefydlu y feddalwedd FFmpeg hefyd. Mae'r rhaid i mi dweud does dim unrhyw gysylltiad gyda mi ar meddalwedd FFmpeg neu Krita ac mae'r tybiadau yn y recordiad hwn yn hollol annibynnol. Diolch yn fawr am eich gwrando am y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.